Añárar zedún maincé modot goijjé, bekkúnoré añárar jolsa 5 din goijjí de yiánor mazé añára nogot oddó baikká tiañ hodún faiyí de yián onorá fúnilo. 159,85,000 tiañ nogot oddó baki. Éçe becbák baki bana háit 2,35,000 nogot de, 91,50,000 tiañ baki asé éçe. Onorá goto bosór tiañgún untú diyé, éçe zará tor diyé, te hábilaiyé, tiañgún éçe gosái no de. E bosór onorá zetará dua gorá diyé, ítarattún 1 macór bútore bútore añáráre tiañ gosái di féla foribó. Ar noóile onoráttun zetará tiañ diyé tarár lombor loi añáráre hotá hoó diya foribó. Añáráttun nogot óiye de háit 2,35,000, baki óiye de 91,50,000. Kule tiañ óiye de 159,85,000. Añáráttun maikor hóssa, dua goráiyar hóssa, nasta, tel, mecínor tel, baade endilla imam sáb ókkolóre túra hádiya, iín bekkúnor mazé añáráttun 5 dinor mazé kul hóssa óiye de 32,78,500 tiañ. 159,85,000 tiañ nogot baki amodoni. Hóssa óiye de 32,78,500 tiañ. Ehón nogot baki tiañ asé de 127,605,500 tiañ. Abar fúno, nogot baki amodoni 159,85,000 tiañ. Hóssa óiye de 32,78,500 tiañ. Ehón nogot baki tiañ basa asé de 127,06,500 tiañ. Eddúr añárar hísab. Tofsil saitó mone hoilé onorá cúkkurbare jumár mazé tofsil sai faribá. Añára onoráre tofsil deháibálla ki así, toiyar así. Añárar mahallar nezam motabek añára zodi tiañ foicá ziín así, mastor Iman Husonor átor mazé tiañ ek gorí félaiyi. Íbaye thaime thaime imam sáb ókkolóre beton dibó, moktobor zorurot fura goríbo. Baade hísab saibálla yó añára alok gorí manúic banai di. Onoráttu zodi hísab fottor saitó mone hoilé, mastor Iman Husonore dhahaiyaró, eçé zibá uggúa goóboga komiti asé, íba dhahaiyaró, onorá hísab fottor sai faribá. Onorá bekkúne 5 dinor mehénnot yiánoré añára bekkúnore monot rakíyum, añára bekkúne faijja tiañ mehénnot goijjí, mehénnot nogoittám añárar moktob sola, mosjid sola muckil ói zaitoi. Decór bútottun baáttu zedún maincé tiañ diyé, Allah bekkúnor sódkare sódkaye jariya banai kobul gorí louk, Allahumma amin.